Membru Parlamentu Nasionál husu ba autoridade seguransa atu halo investigasaun ba oknum polísia militár ne'ebé bá kasa komunidade nia animál iha Same. Tuir kronolojia, oknum polísia militár ne'e tiru mate komunidade nia karau iha aldeia Selihasan, suku Betano, postu administrativu Same, munisípiu Manufahi, iha domingu loron 10 fulan Setembru ne'e, kuaze tuku 1 madrugada. Tan ne'e nia parte husu ba polísia atu halo investigasaun ba oknum polísia militár refere. Ha'u nu'udar deputadu ne'ebé mak hola parte iha Komisaun B, trata asuntu defeza no seguransa ninian. Relasaun ho informasaun ne'ebé maka ita-nia forsa F-FDTL iha membru balun ne'ebé maka utiliza sala armas hodi hamate ita-nia komunidade sira-nia animál. Ida-ne'e tuir ha'u nu'udar membru Komisaun B mak trata asuntu seguransa defeza, ida-ne'e viola regra. Viola regra ba forsa defeza seguransa nian. Tanba la iha lei ida ne'ebé mak hakerek iha ne'ebá katak F-FDTL sira atu utiliza armas ne'e, armas ne'e povu ninian hodi fila fali sei fila povu nia animál. Ne'e labele. Tanba ne'e, nu'udar membru Komisaun B husu ba iha ita-nia Exelénsia Señór Komandante, Señór Jenerál, atu uza para bele fó hanoin, fó prosesu ba ita-nia membru sira ne'ebé maka utiliza sala armas ne'ebé maka hodi hamate ita-nia sira, sira animál iha Same. Vídeo sira tau iha média sosiál, tau iha Facebook sira, kona-ba oho populasaun ninia animál. Arma. Pode ser novo. Fó atensaun atu Komisaun B, Parlamentu Nasionál, instituisaun rua ne'e, tau matan ba ida-ne'e. Tau matan ba ida-ne'e. I se bele, i halo prosesu ida investigasaun ba membru sira ne'ebé mak utiliza armas Estadu nian. Depois hodi bá atu oho fali povu nian. Se presiza, hanoin katak, Hafoin akontesimentu ne'e, kuaze iha tuku 4 madrugada, komunidade sira hamutuk hein kedas suspeitu nia karreta ho sapa matríkula 28.163 ne'ebé sai mai husi ai-laran hodi trava no identifika katak armas sira-ne'e mai husi instituisaun Polísia Militár nian. No iha atividade kasa ne'e, suspeitu sira konsege tiru rusa rua ho karau Timor komunidade nian ida. Nune'e karau na'in hamutuk ho autoridade sira foti tiha karau nia ulun hodi sai hanesan evidénsia, enkuantu karau nia isin sira ko'a rahun tiha ona. No oknum ho inisiál RDC ne'ebé lori kila tiru mate karau ne'e mai husi munisípiu Baucau, postu Quelicai, no sai mane-foun iha aldeia Selihasan, postu Betano, nu'udar membru Polísia Militár ne'ebé hala'o knaar iha Dili, nia mós hanesan veteranu ida. Portantu, ba aktu ne'e, Komandante Polísia Munisípiu Manufahi, Superintendente Johnny Viana das Regras, promete sei kria enkontru ho komunidade Polísia Betano hodi buka tuir informasaun sobre kestaun ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.